Como buen destino turístico, Atotonilco el Alto cuenta con varios puntos estratégicos para quienes buscan conocer la historia religiosa de la región. Iniciando por la cabecera municipal, puedes visitar la parroquia de San Miguel Arcángel y disfrutar de su hermosa arquitectura renacentista con toques platerescos, contando con diseños de los arquitectos Adamo Boari, Francisco Eduardo Tres Guerras y Nicolás Antonio de Medina, así como los óleos recientemente restaurados del artista Eufemio Herrera. A pocos metros, en la calle Fray Mariano Navarro, encontrarás la bellísima Capilla del Calvario. De estilo gótico, esta capilla fue diseñada también por el arquitecto Adamo Boari, a petición de la Madre Luisita, dejando una joya para la prosperidad en donde actualmente se encuentra la Congregación de las Carmelitas del Sagrado Corazón. Tomando camino hacia los altos, casi a pie de carretera, se encuentra el Templo de San Cayetano. La estructura, de diseño moderno y ubicado en el Cerro de la Cofradía, cuenta con murales hechos por el pintor Daniel Ponzanelli, descendiente de Adolfo Octavio Ponzanelli, gran colaborador de Adamo Boari. Su vista, además de espectacular, te mostrará la belleza de Atotonilco el Alto desde las alturas. Como en toda la región, aquí también se sufrieron los estragos de la Guerra Cristera, y uno de los puntos icónicos de esa época se encuentra cerca de la delegación de San Francisco de Asís, en su poblado llamado Mártires de Adobes. Aquí, varios guerrilleros del movimiento cristero fueron asesinados por las tropas federales. Hoy es un sitio de memoria histórica de tan sangrientos acontecimientos. Del lado sur, yendo hacia el municipio de La Barca, podemos encontrar a la comunidad de El Nuevo Valle. En este bello pueblito se encuentra el sitio en donde el afamado general cristero Enrique Gorostieta fue emboscado y asesinado el 2 de junio de 1929. Hoy en día, un monumento hace remembranza del acontecimiento. Con sitios de interés arquitectónico, histórico y religioso, el turismo también se vive en Atotonilco el Alto.